farþega velkomin til Nuuk. Við sem að situm sætisbelti speltandi í vélinni fyrir stöðvun og slökktu verið á sætisbelta ljósi. Minnum hverju átökamallar handfjörungur þegar gengið frá borði. Reykjavíkurflugfélags Íslands, hún látið flugsins með okkur í dag. Og ég þakka ykkur ánægilega samfylgd. Takk fyrir og verið sæl. Ég minn á að klukkan hér í Nuuk kostir í tvö, takk fyrir. Ladies and gentlemen, welcome to Nuuk. Please remain seated your seatbelt fastened and the aircraft are going to complete stop at the fastest seatbelt signs have been switched off. We'd like to remind you to take all hand luggage if you leave the aircraft. On behalf of Iceland, we hope you enjoy the flight. Thank you and have a nice day in Nuuk. The local time here in Nuuk is quality too. Thank you. Mínir damir og herrar, velkom til Nuuk. Við höfum meðlist sinn lífið síðan með sikkerhetsbeltin eða fastnesband og til flýð að lífi til standsinn í ljósaskakar hann til lífið slókent. Velli, hún skal taga með alla handbæri, nú í bólaði klíðin. Við höfum til að hafa haft inn behind the right við sín takk for denne gang. Farvel og bókens.